Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada saudara ulôn tuan nyang ka neuviralkan mengenai dengan dayah atau santri dayah nyang mita sumbangan di kawasan Simpang Peuet Bireuen. Nyoe tulông neucabot dan neulakée meuáh bak seluruh dayah-dayah dan umat Islam nyang na di Aceh. Karena kamoe tersinggung apabila neukritik dayah, neukheun bahwa aneuëk-aneuëk dayah jak mita sumbangan untuk peurayeuk dayah gob. Dayah kon dayah gob, dayah geutanyoe bandum. Dayah-dayah milék umat Islam. Soe nyang meurasa umat Islam wajéb membantu. Bék takheun dayah gob, keucuali jak peugét dayah awak Kristen keunoe, atau pondok pesantren awak Hindu keunoe, atau lembaga pendidikan awak Yahudi keunoe. Nyan bisa takheun dayah gob. Tapi meunyoe aneuëk-aneuëk dayah geuyue bangun dayah, geuyue tugaskan lé teungku untuk mita péng keu dayah, nyan dayah kon dayah teungku, dayah umat Islam. Dayah geutanyoe bandum nyang wajéb oleh geutanyoe tadukong, han mampu tadukong deungon harta, tadukong deungon teunaga, han mampu tadukong deungon teunaga, tadukong deungon doa, han mampu diam. Bah ureuëng laén nyang mampu. Daleh pih nyang geulakée kon geupaksa, soe nyang mampu sumbang, soe nyang tem sumbang. Dan masalah ureuëng meminta-minta han memalukan Aceh. Nyang malée Aceh ureuëng korupsi di Aceh. Nyang malée Aceh pancuri rata sagoe di Aceh. Nyang malée Aceh ureuëng meuzina dum di Aceh. Nyang ayeb Aceh, ya, uroe nyoe gasien Aceh, daerah termiskin se-Sumatera, padahai Aceh punya otonomi khusus, nyan nyang malée Aceh. Kon ngon na aneuëk-aneuëk dayah jak mita sumbangan keu dayah, nyan hana malée Aceh. Hana malée dayah. Karena dayah jameun keu jameun geupeugét le that deungon sumbangan kaum muslimin muslimat nyang na di mana pun nyang ingin membantu. Jadi dayah-dayah jameun nyang ka rayeuk-rayeuk nyan tidak terlepas daripada mita sumbangan. Lôn tuan pribadi watée beuet dayah sering geutugaskan oleh keuangan dayah, oleh pimpinan dayah untuk mita sumbangan. Pat mantong nyang mudah. Ya, dari kaum muslim muslimat, baik bak padé, bak pineung. Ya, hana hina, kamoe hana meurasa hina. Karena dengan geutanyoe treun, maka geutanyoe meurasa rendah diri, hilang takabur. Geudidik geutanyoe bék takabur, geudidik geutanyoe bék meurasa hebat. Ya, nyan bahagian daripada pendidikan dan aneuëk miet agar bisa mandiri. Singoh diteubiet-teubiet di dayah. Ya, itu oh cara bangun dayah. Jadi bék dianggap lé droeneuh bahwa ya lé pimpinan dayah geuyue mita dayah untuk peurayeuk dayah gobnyan, untuk kepentingan pimpinan dayah. Bayangkan, pimpinan dayah geupeugét dayah keu soe? Keu ureuëng gampông nyang peubeuet, nyang beuet, keu aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang jak beuet, keu aneuëk bansa geutanyoe walau aneuëk droe hana neujok. Teuma meunyoe umpamanya na ureuëng jak peugah, jak kheun pakon han tajok bak dayah rayeuk. Hai meunyoe nyang mampu-mampu silakan jak jok bak dayah rayeuk, hana masalah. Nyoe nyang aneuëk-aneuëk kureueng mampu daripada jeuet keu aneuëk geulandangan, daripada jeuet keu aneuëk meuroh-roh, leubeh göt ijak bak dayah. Malam ibeuet, uroe peue nyang mungken ipeubuet. Kadang-kadang na nyang meutani. Dan beuneuteupeu lé droeneuh, keubeurkatan kon cuma bak beuet 24 jeuem. Malem ureuëng kon cuma bak beuet 24 jeuem. Ya, walaupun ureuëng i gereja dan sebagainya, apabila jih ikhlas jak meurunoe lillahi ta'ala, walau ileumé dit, insya Allah akan beureukat. Jadi bék neuatu aneuëk gob soal aneuëk droeneuh. Aneuëk bi nyan urusan droe, tapi aneuëk gob nyan urusan gob. Oleh karena nyan, ya, lôn harab bak droeneuh untuk lakée meuáh bak kaum muslimin muslimat. Karena kamoe tersinggung, terus terang kamoe tersinggung dengan ungkapan droeneuh yang menyatakan bahwa dayah nyoe jak mita péng ngon aneuëk miet, ya, sehingga meunyoe aneuëk droeneuh cabot, ya, dari dayah. Nyoe kon dayah geumita péng, kadang-kadang aneuëk miet nyang kureueng mampu, nyang ilakée jak atau geuyue jak. Ya, di samping na keu dayah juga na hak amil bagi aneuëk miet nyang mita. Dan masalah na aneuëk mita sumbangan di Aceh hana jeuet keu malée dayah. Hana jeuet keu malée Aceh, nyang malée Aceh na koruptor di Aceh, nyang malée Aceh na pancuri dum di Aceh, nyang malée Aceh narkoba di Aceh. Nyan nyang malée Aceh. Maka peugah haba beugét-gét, harap. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.